İşte, şu hastalıq er bir qorantağa kelip soquldı desem, yañılmam. Asılında siz şimdi aydınlatqan raqamlarnı men bilmeyim, men de olarğa inanmayım ve inanmaqnı, inanmamaqnıñ sebebi de bar. Meselâ, şahsiy özümizniñ qorantağa keçsek, meni rahmetli anam şu hastalıqtan bu dünyanı terk etti ve test keçirilgen edi, müsbet rezultatı bar edi, neticesi. Amma oğa baqmadan biz ölüm şeadetnameni alğanda ve meditsina tarafından malümat alğanda anda kovid kösterilmegen edi. Bunınen bildire, bu insannıñ ölümine kovid sebep olmağanını köstere statistik boyunca. Men anama oşağanlar da nice-nice insanların ölüm aqqında malümatı böyle kösterilgendir. O içün men bu raqamlarğa inanmam. Lâkin er bir qorantağa kelip desem yañılmam, er bir mallede, er bir soqaqta hastalanalar ve yengil qolaylıqnen keçirseler, şükür Alla dep qutulalar, amma qart adamlarğa ve hronik hastalıqları olğanlarğa çoq zor kele ve men aytalmam, meditsina ne idareleri, şeyleri, hastahaneler yaramay çalışa dep aytalmam. Скорый çağırğanda tez yardım kele. Ya ilâclar meselesi mına, ilâclar İlâclar, ilâclar tapıla, Gülsüm hanım. Bilesiñ, yoq degende bir zamanı men de bu şeyni taqip etip otura edim mına Facebook vastasınen qıdıra ediler insanlar, andan mından ketire ediler. Lâkin şu anda da, meselâ, köyde aptekalarda qıdırılğan Tsipifin ya da Sultsef degen ilâclar, olar tapıla edi. İnsanlar çeşit türlü internet aptekalardan, şeylerden qullanıp tapa ediler. Ve dohturlar da çağırılğanda keleler, böyle yoq demeyler, amma vaziyet episi bir kergin ve ağır.